Aminata, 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 Ndumba Kisensu, Aminata, Kota, Cheche, Aminata, Koma, Femba, Não, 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 não
Nacho, moi na Fuka, Minam Batasa, Ajoya, Minata Nyokula, Kaibo, Minata Fuka, Amin Batasa, Valisa, Aminata, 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 Ndumba Kisesu, Aminata, Akota, Cheche, Aminata, Akoma, Kasemba, Eu sei que aquele dia a rápido de sussurro, como sussurro.
mono bateke yo Okay, petit. Courage, pèse ma main. Merci. Je vais aller via petit. Merci. Les bandits. Convo. Petit. Hein? Comment parle, pèse sa mère, hein? Oh, Sani. Hein? Et celui-là, ma bébé, tu m'as l'air. Non, non, tout le question, il y a une question à la fin d'arrivée, tout le monde reprend la question à ma belle entourée. Oh, Sani. Oh, moi, tu vas me faire tamper la tamper, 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 Hein? Après. Les affaires bien quoi. On va changer là de tester maman. Hein? Oh. Maman on les a bien nina go. Ces habits quoi comment peut ayo et comme il en ayo. Nandé. Hein? Nandé ni comment. Comme colot. Hein? Mon go comment ayo. Comme colot. Ah, ela foi bem. Eu vou comprar aí, eu não vou deixar o mamãe comer aí. Agora tá tudo certo. Ok, eu quero olhar. Eu sou bem sangrando com aí. Vamos lá, andar. Lá na antena, antena. Pede munzé, papá, papá. Não, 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 Oh, Tem que eliminar uma rapaz, até mudeu. Oh, eu não vi na raquete. Mano, Nini.
Não,